pun yɛli ka wula n-yɛli ni di yɛlli, yi saamba ʒiri anfaani kpɛri tiŋ ni. A mi ku tooi lihi ninsala ka baŋ o ni nyɛ ninvuɣ so. Naa so ni yiɣisi shɛm maa ni bi tɛhiri ni o suhu naan yiɣisi laa, because sokam zaa yini n-nyɛ nayili. Bia ŋɔ ŋun lee nyɛ naa bia. Boli wuhiri ni m paɣa ŋɔ pa naa bia. A mi ku tooi lihi Adam bia ka baŋ kpiɔŋ ka o yina bee kpiɔŋ ka o. Zɔi a mini nyin kpeensi, nyin ŋuni, zɔi a mini nyin kpeensi. Tiŋ naa m-bi niŋ a ninkpeensi, naa m-bi niŋdi a mi ninkpeensi, amaa n yɛn wuhi a mi bɛ ni gbubi tiŋgbani shɛli. Ŋuni ka a wuhi bɛ ni gbubi tiŋgbani shɛli? Ŋuni? Zɔi wula n-zali? Naawuni maŋmaŋ yɛli ti ni ti di filindi ban gaɣi, amaa fili ŋun gara. Di zuɣu a bi lan chani shɛli Naawuni ku paai na luɣ shɛli ŋɔ. Lala Naawuni maa lahi yɛli ni mɔɣu ni biŋkɔbiri zaa wɔhu n-nyɛ bɛ naa. Di zuɣu wɔhu yi ti filim kunduŋ bee gbuɣinli, o yi ko saɣi lala. Bɛ yɛn chami ka a baŋ ni zuŋɔ a yi nya wɔbigu bee ŋuni n-nya a, wɔbigu gba zaa o mali o dabisili bee ka laa? Oo naa Babiro ŋmani salnaa. M puri ni diya a zoyi ni a sɔɣira nyin pahi o zimsim. Zuɣu ʒim ti viɛg nyingoli a ŋma gɔhi a ŋma shiyuɣu m-pahi a maŋa kaman a N taai soli m ba zuɣu, n taai soli n yab zuɣu, n taai soli cham tuma duu. N nya binshɛɣu di yi niŋ ka yi nya o, yi so miri ka yi zaŋ yi chɛ ka marafa ku so ŋun di ŋme di gbaŋgbaŋ kpɛma so ŋun di to. Man min o tɔbu m-bala, n yi nya o zuŋɔ n ku o nyɛvili. M pala paa bɛ tɔɣimala doo, sarimiya. Wula? Naa, balim. Ni bɔla maa. Naa. Zuŋɔ tɔbu ŋɔ pala zama tɔbu. Naa. Di pala zama tɔbu. Naa. Di nyɛla tia mini di nyaɣa tɔbu. Naa. Di pala vari tɔbu. Di zuɣu wula mini a nyaaŋa. Naa. Ti ni ti pali taba mini ŋmani sani naa ni ti pali taba. Naa. Yɛn chɛli ya min o ka ti ka. Nam. Ka ti nya nya. Nam. Naa ŋun gbubi ni suhudoo ni naa ŋun gbubi ka di tam na, ŋun ka Naawuni za o nyaaŋa. Tɔbiri ŋɔ diri ti nyɛ viɛ pam, tɔbiri ŋɔ saɣindi ti yuli pam.